Ngamwandzo Nyambeni FM. Ngamwandzo Nyambeni FM. Ngamwandzo Nyambeni FM. Ngamwandzo Nyambeni FM. Nyambeni FM. Pepeya, ngodjivizo pvwadzima na DJ Tony. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ye djumwa rayikabila idjo wafiki tarehi ya 23 yaho mwezi wa avril. Ngaridjo uka pvwadzima na Sheikh Muadh Yusuf harumwa ye malaho yahanyu ya Shikomori. Ye tilawa yinu ngidjo handisa saa fukare yandjeza dakika 45 lera ya iho Farantsa. صدق الله العظيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. صدق الله رسول، صدق الله العظيم. Kwezi mafundi wangu, kwezi wazee wahangu, kwezi wababa hangu na wadzadze na mashababi na mashababa. Ngasi harumwa le daho la Nyambeni FM Soma. Nane le daho la fundi watru Docteur Shami. Ngamridungao harumwa baadhwi za malaho ya Shikomori. Haizo hanyu ntsi pia ngarimtosaoni ze ntosa za kiislamu. Rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Randzi ustadha hahisa nge mustaidin, ngaridjo mrantsiza rende nene mada yahusu e tafsir al-Qur'an al-Karim. Nyakati za pvaha ngasi harumwa Surat Al-Imran. Watukufu, na mbwe miswahafu, haini mndru yadjo kahandza yado angaliyo pvahanu ikao ndo rilio, na umbesheleyani marahaba mendji. Haizo, fundi watru Docteur Shami, ho utukufu wahaho ngawena omrongozi. Wajazakumullahu khair. Ewa, marahaba mendji, mwanama Ali. Kwezi wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kwezi raha redjandisa e tafsiri ya leo, tsikahandza nimwambiyeni mswiba wahatru si wandru pvokao ridjulana oharimwa e marengwe ya tafsiri rangu mwaha djana, ya ukaya mdzima holiho ndo wanashe wahatru pvokao wakadjuma udunga e tafsiri, pvokao wo hakauyenshi harimwa omdji wa Nîmes, karibu na Marseille. Mwanamshe wahatru, mwana Amina Bakar, mo mdjini Mitsamihuli, hafariki dunia, ngasina wanantsihu washashi pvanu. E famiyi yahahe, ngwendo mbio wangaliye, ka ngwadjo ushinda wambehe iho Komori, ye djumwa ya maudu. Hasababu ya ukaya mdzadze wahahe, mwenye humza, hakana fikira ya ukaya yende yamwone iho Farantsa, baada ya djuwa ze hali zahahe. Halafu ye famiyi, irabekwa kweli pvakaya ze shwa mbili, imma yende, imma yabaki, sha holiho nda ila roho ya mama hahe, amfikiri wahisa wa décider wambehe, sha pvao watsobakisha ze formula, ze formo mbali na mbali, ze formalité mbali na mbali. Kapvatsi wandru pvokao ngarirongowao lugha zindji, mndru ndo ze vocabulaire surtout harimwa e système latin yinu yo ndo danganya mndru mba. Eze formalité mbali na mbali, pvokao, bese hasibabu de covid, ze ndrongoo ngizo un peu compliqué, hama de namna mdjuwao. E mwanamshe watru woyi, mwana Amina Bakar, wakati yaka udunga e tafsiri pia, fikiri pvala haidungu pia, raifanya mwaha djana, e nkado zindji haka ho lopitali. Wakati yaka udunga e tafsiri, ukaya haka na problème yahe respiration, e organe respiratoire. Donc, hadotilwa mipira oharimwa e mbua. Mwengoni mwe masuala pvokao haka djimo nuzisa en privé nde yahusu e namna yadjoka uswali. Na ula ukaya kana udjuo déplacer, e mipira yatrilwa, aka umwambiya ukaya upande ulo yapvo, au ze mahala iyo yapvo ngodjo djuo doreme mihono, we tayammum, we fanye tayammum, we swali. Haka, ha continuer masuala yahahe yahusu e hali yakaya, ne namna yadjo ushinda yado tekeleza e swala omwe. Nana masuala mendji pvokao yawashiha hula he namna e roho yahahe yaka yafungatsana na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masuala pvokao yontsi pia yatsoka yadjibaze oharimwa ila namna mwisilamu istahiko yaenshi. Mwanamshe watru woyi pvokao, rangu e masuala yaka mendji, rika uparana daima, ima wakati vocaux, wakati appel direct, wakati mandzishi, pvamwedja ne mdrume wahahe. Yaani, mwengoni mwa ze ndrongoo pvokao tsisomo nayo harimwa o mtihani pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kahandza yamsamihe madhambi yahahe, madama mwengoni mwa mahalani pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usamihe mndru e madhambi wakati mndru alo harimwa bwade nyidziro. Tsisomo ndrongoo za nyumeni ya ukaya ritsikubali. Ba quel que soit e namna pvokao ngaridjifanyiliao autocritique. Sho harimwa entsi yahatru ngapvo wandru warao Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tsi bahi ngapvo wanadamu wa kweli. Harimwa upande wahe, waho wanadamu wa kweli, le pvandza yaka harimwa uwade wahahe, uka uka pvandza djindji ho lopitali. Haka djuma unambiya wakati raka harimwa e mahadisi yahusu e namna yadjoka uswali, ne namna yadjoka utayammamu na izo. Ukaye mdrume wahahe katsusa za djitihadi za humsaidia. Yaani, haka harimwa umtihani mdziro uwo, sha waye, haka uzamba ukaya harimwa ula u mushkila wa swiha yakanuwo, ukao, mdjo nisamihi sha, haka ufanya hata mama hahe yatsizidjuwe, yatsido hisi la namna yaliyo. Donc, haka wona yadwepve yamba pvi mama hahe, bon, kati yanu ziswe masuala, bon, shindi tsi dodjuwa ila namna pvokao ngu enshi, nifanye mbapvi nadjoka ushinda, holiho na swiha. Sha haka djuma uvumiza e mdrume wahahe. Haka djuma humvumiza ukaya e mdrume wahahe, yaani, ye ufanya djitihadi zindji oharimwa omtihani yakao. Apvo nge, iyo nde mana namba ukaya, tsi nde namna ridingo hamba, uka pvanu wandru wa zulu pia. Uka ngapvo wanadamu pvokao, ngwao harimwa zila naswaihi pvokao ngarizisomao harimwa e Qur'ani. Nando ukaye mdrume wahe uwo, le pvandza pvokao hakaye mwade. Enge kaye mdru wa mafitsi, hadjokaya, hafanya djo wendji, hamnégligé, au ha. Mais izo ndjo confirmé pvanu, na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge shahidi, nizo nambao, haulawana naye, haka djuma uvumiza ze djitihadi za mdrume wahahe, apvo nge, yo mba ndrongo pvokao mdjo shinda niyambiye, e famille yahe mwanamshe, pvokao wowo, kwa en collaboration, iho Farantsa, uliho ndeze formalité mbali na mbali, izo ngwazidjuwao, sha, madama mi mdru pvokao ntsi harimwa e famille, ngamsintsinriyo upande uwo, ukaya mwengoni mwa wanaume wa kheri wahe Komori, nde mdrume wahe e mwanamshe wahatru, mwana Amina Bakar, pvokao le pvandza latsuka shashi yaka ho lopitali, hafanya djitihadi zindji kabisa, holiho nde namna yaka ushinda, ili yasaidie ye mdrumshe wahe pvokao hapvitsi pvandza djindji kabisa harimwa wo wade wu. Haulawana ne sujet inu wiyo pvokao risomo baadhwi za aya zahusu ye Ghazwatu Uhudi ne Ghazwatu Badri, uka mwengoni mwa ze darsa zaheze mbwana izo ndo ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahandza yadjuwe wo Waislamu wa kweli, nana hakahandza tsena yadjuwe mamunafikini. Ukaya uhaya tsena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawe hantsi he namna iyo, oharimwa ze famiyi zahatru, oharimwa ze couple zahatru. Leo Mungu ahipvendze, sisi sontsi pia, hena mndru hahana tabiri zahe futur, haina hahana plan yahe namna yadjwandza enshi ndo. Izo namna pvokao si wanadamu riumbwa, ridjo fikiri he namna iyo, kaya hena mndru hadjono kaya enshi namna fulani, na namna fulani, ya enshi maesha fulani. Sha ngapvo izo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yandzao, yahisa yehantsi, pvokao izo nguzifanywa hikma zindji pvokao zahaya. Tsodjo hambia zahusu mwanamshe watru woyi, oliho nde namna yaka mndru wotsaha yadjuwe, ila namna istahikiyo ya swali na izo pia. Mwengoni mwa ze hikma, mse Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamono kaya en réalité, ye mndru pvokao ye roho yahahe izingarana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvokao mimi amdjamba tsina mi bahi. Pvokao mbese haka utsaha ye djuwa mbapvi zano. Sha hena mndru pvokao ngudja no darsa za dini, harimwa ze réseaux sociaux, amfikiri, haka humpara au mwandzishia ili yamnike ilmu holiho nda zila ndrongoo pvokao ngazidjo humsaidia, yashinde yafanye ze ibada zahahe ho hweta ndani. Donc, apvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikma, ndo ukaya haka handza mwe hentsi yapvo, ili yamsamihi mazambi yahahe hata yambali hata omwezi wa Ramadhani, yake, ukaya harimwa situation hama ndiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eka hadjumo pvanguwe mazambi yahahe. Karuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngule pvandza lipviri djindji, haka handza yampvanguliye mazambi yahahe, ili yadjodjuwa hwenda mrahafu, na wamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ike nge uharimwa ye mbepvo yahahe. Kabla raredja mombe ya dua, kabla raredja ndisa ye tafsiri, keri nisintsindriye upande uwo, uka harimwa ye mikontsi yahatru, enge itsokaya zila ilaka zatru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ze relations zatru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, izo nde zifanyao préoccupation, oharimwa ila namna ya rifikiriyo, yaani, apvo eka ustahiki, oharimwa wala wandru wadjihundrao pvadzima, wadjuwe ukaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawadjaaliya ye namna waishiyo iyo, ha hikma, pvokao ze hikma izo ngizo na faida zindji harimwao. Ili, relewana ukaya, pvanu ye dunia inu, tsi nde namna rifikiri hama nde namna nahamba, apvo leo, nyi wandru mlo na ze couple, nyi wandru mlo harimwa ze famille, na izo tsizamba djana ujuzi. Yaani, wandru udjo udjihundra harimwa namna ndjema, wandru udjo udjihundra harimwa mushkila. Bahi ye swifa ya Muslim, hama nde mdrume wa mwana Amina Bakari. Bahi ze swifa za Muislamu, ndo ukaya hasifulwa ni Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ka ajaban li amri al-mu'min, in asabahu khayrun shakara fakana khayran lah, wa in asabahu musiba au sharrun sabara fakana khayran lah. Yaani, Muislamu ye namna yakaustahiki yaenshi. Ro wakati wa udziro, ro wakati wa furaha, lazima yabaki stable. Harimwa wakati wa furaha, Mungu ahipvendze iyo nyangu, sho wakati wa udziro, ndo ukaya mwanadamu Muislamu, ndo ukaya pveze yafanya ilaka baina hezi djiriyao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yabaki harimwa uswibiriya udziro ula, madama kapvatsi ndziya, katsi ndiyo yo kale uyapvunguze ha ndziya za kitwabibu au ha ndziya za kiilmu. Sha ka mwanadamu hadjihundru harimwa udziro, tsi ndo uka mdru yapve yalawe, yandiso fanya ndrongoo za kidjufumuo, au leo aka mdru ngena mdrumshe nge mwade, yapvire yamrentsi, au yende yandiso zunguliya, yefanya mapvala, au ka mdru ngena mdrume ulo mwade, yaani mka mdunga na mbapvi za nyakati wakati mdrume hadja swanu wade, utsodjuha bahi ka zi comportement mbi hama nda izo, izo comportement uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye utaabisha hundru hunu duniani kabla al-akhira. Haukaya, lazima eke Muislamu yadjuwe uka, o hayati nde namna iyo. Hama nde namna ra tafsiri ze aya zapvira, Kwa hiyo, nde namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumba ulemengu. Wakati yahawo ngwa ze ndrongoo ngazo ndjema, wakati ngizo mbi, wanu wasitiri, wanu wataabihao. Apvo nge ze twabia za Muislamu, nde namna iyo, ndo ukaya wandru wafanye hama nde mdrume wa mwana Amina Bakar, pvokao, mimi ngamzitia ushahidi, ukaya izo tsi ndrongoo za pvahanu zamba, usha rangu 2019, pvokao, nge harimwa, nge ho lopitali, omwedjo kiri ke kabla ya yapvo, wakati hakado ka dahoni, sha à la fin, kapvadja kandzi yakati ndo kado baki ho dahoni, au rangu 2019 iyo. Donc, yaani, emdrume wahahe, sha haka djumwa, humswibiriya, na humferesheya kwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ho mwezi wa Ramadhwani unu, ngudjo mlipva ndro hunu duniani, insha Allah, emdrume wahe uwo. Amin. Baada huyapvo yadje yamlipve akhira, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjaaliye, si sontsi pia, rike hama nde mdrume wahahe, pvokao, hafanya jitihadi zindji, hata zinyakati zinu, au rike na swibira na imani indji rahaniyo, haukaya izo zontsi pia, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ولذلك فليتنافس المتنافسون. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من خيرها وزوجا خيرا من زوجها وأعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فأحيه على الإيمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Zasa tsena, ngapvo msiba wasa yapvo kao, ndese, ngu harumwa ze réseaux sociaux, sha ze ndrongoo kazitsudjwa hambishiha. Hauka kapvatsi ndrongoo zokaya, ze ndrongoo zihambishiha katsi nde namna inu. Na ndo kaya selon yaheze informations waka wanu waziparisao ze nyakati zinu, kapvatsi hata mba shaka ya ukaya ye mwananyasi Bobosha holwa wahafu. Yaani, wandru wadwamba pvanu, pvanu, pvanu. Sha, ngapvo, ye namna ratunda, ye namna ze informations zidjao, si wasasi tsisoma ndrongoo djao, sha mndru tunda, ye namna mirongoo zidjao, rabe ngazi harumwa ze réseaux sociaux, mndru adungu baadhwi za ndrongoo, mndru hauzisa, halafu ze nyakati zinu, ngamdjodjuwa nimconfirmer inu ka selon yahe namna ze informations zesa zatsambale harumwa ze réseaux sociaux, haukaya, ye mndru yafanya ye video, yapveha en vocal, haka mwengoni mwa wandru pvokao, waka uharimwa ye mission ya umuwa. Sha haharaya, donc hatawa, donc mdrumshe wahahe hamtraza, wana hawatraza, halafu mo, ye namna yakautowa ye video pvokao ngiyo harimwa ze réseaux sociaux, esa ngiyo clair, ya ukaya mwananyasi Bobosha, haulwawa, hatrilwa harimwa couverture, hende havuriziwa harimwa dindi iho Itsundzu. Apvo harimwa ye sujet iyo wiyo wiyo, tsika tsambiya Mufti al-Jumhuriya ne Darul Ifta, ukaya attention, mkontsi hama nda unu, ngodjo créer problème harimwa ye ntsi yahatru. Ukaya si riri wambiya, ukaya pvanu, haina mndru na ndo tunde ngayo yapvuwao, na izo mi tsizandisa, kabla he mufti woyi, ye mufti yapvira, Mnyezi Mngu namsamihi. Uka situation hama nda inu, donc, ze habari izo zitsambaliya, ngazizunguliyao, nge bidiyo wende watsahe kweli. Na wende watsahe kweli, parce que sisi, riweshewa ze informations izo, karitsudjuwa. Eze bo, mimi, ye namna nadunga, tsidungu kaya, ze ndrongoo ye namna zambisha ndrongoo za kweli. Sha, ili ze ndrongoo wandru washinde wazithibitishe, apvo lazima Mufti al-Jumhuriya, ndaye ne Darul Ifta, yo devoir yahao, ya uka wende waswahidikishe ze ndrongoo, ukaya mndru kadjolwawa. Sikira ngumo, wandru iyo, apvanu harimwa ze ndrongoo zahusu ye ntsi yahatru, yaani, ngapvo ndrongoo pvokao, iyo lazima wandru wadjuwe. Rakaye mathalan ye mwanadamu ngena muo, wandru wambilwa uka ngena muo, awaka hafu, nge bidi wandru wambilwa uka hafariki. Donc, apvo nge, Donc, mimi izo neshiya, bon, mi tsi amini uka zila kweli, sha bon, ntsudjuwa idjo cricket nde namna iyo, sha omwe, nge bidiyo, ye Darul Ifta, wende watunde ze ndrongoo, parce que bon, e mndru wo hafungwa ngasina maha mindjani kwatsudjuwa, wanu ngasina ntsihu zindji, mezi mindjani kwatsudjuwa, na sisi Waislamu, pvanu ngasi harimwa daula ndrwadji, sha inu daula ya kiislamu. Yaani, lazima zindrongoo hama ndizo zike clair. Yaani, wandru wasitso djidjo ambilwa ukaya, ne mana sisi wasaya radjo rengo ndrongoo hama nda izo, nde zafanyiliwa mwananyasi hakimu tsena. Donc, apvo, hakira madama inu daula ya kiislamu, kena ukiri, ye majlisi ya husu usilamu kena ndrongoo hama nda zinu, wadwepveya, lazima wende watsahe. Ngapvo siri amini yeza hambwa, ngapvo watsu amini. Bo iyo, ena mndru ngena ishwa. Ena mndru ngena ishwa. Sha, na mwende mwatsahe mtunde. Parce que bon, akaende imkinishiho kaya raka kweli raka ndrabo. Sha ho tsoke ntsi hatru ngiyo hama, tsi tsaila ndrongoo ngazipvirao, uka wata ze ntsi zitso za kiislamu ze ndrongoo pia, ndrongoo hama nda izo, lazima zidoka clair. Ya mfikiri, ye famille ya bobo sha ngwaona haki. Ya, pvo kwatsina mahala yoshitakiya katsi ndo Darul Ifta. Na mufuti. Mufuti ende yaswahihishe, yangaliye ka zila ndrongoo za kweli, au zila ndrongoo za ndrabo, enge namu, au katsi namu, hasonda sidaburi lo harimwa mwezi wa Ramadhani. Unu mwezi mtukufu pvokao, yaani lazima wo Waislamu waenshi harimwa ukweli. Donc, na umkinishiha, mndru ulo na famille na wana, bese na wadjuhu, yaani watsodo enshi harimwa ze habari zinu, ndrongoo hama nda zinu, zike clair. Apvo, narindjiyo harimwa ye tafsir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwambo harimwa ye aya ya 153. Ngapvo yambo ka nde avocat, bo ngapvo avocat. Sha pvanu sisi rikarambiya ukaya, ngamdjo nisamihi, rikaramba mufti ukaya ze ndrongoo zidjiri harimwa entsi yo ketsu stahiki pvake majlisi ya kiislamu ido amba ngiyo ndayo naye, ukaya, yaani ngapvo msadjadja mwindji hamba ngwendo. Donc apvo lazima pvahe yeye mufuti ne Darul Ifta, izo sujet zahao. Lazima wado zindjiya tsena, haukaya, iyo nde idjo unike surwa wa ya ukaya daula ya hatru, inu daula ya kiislamu. Pvanu nge itsoka kapvatsi Darul Ifta, au kapvatsi mufuti, au pvanu mfikiri ukaya mufuti, hazahe ado djarambiye izo wandru wadjuwao, ukana mwende mwafunge. Izo ngarizidjuwao, ngana mwende mwaswali idi. Ata ndrongoo muhimu hama nda zinu, za ukana ngwenshiyo harimwa udziro hama nda unu, lazima umkontsi wa kiislamu pvoka wo ndo garanteo, ndo wafanya we garantie, ya ukaya si wandru lo harimwa daula, lazima ze ndrongoo zido henda he dini ya kiislamu, haswa ndo harimwa sujet ndziro hama nda zinu, apvo nge, ngweza he avocat, sha ngapvo zahe mawqif yahe maulama, harimwa sujet hama nda zinu, pvokao, kazitsi clair, ukaya ngizo harimwa mahakama ngazendao, sha ze ndrongoo ngizo harimwa udzihana na masha. Baada huya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwambo oharimwa ye aya 153. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول. Esheleya bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, urundi wambiye o Waislamu, o wakati pvokawo watawa, baada wadungwa oharimwa ye nkodo ya Uhudi, pvala baada wa déplacer, hula mahalani pvokao kedjaka ustahiki ke wa déplacer, donc wadjihundru harimwa situation yo ukaya wazingiziwa. Halafu ye Qur'ani nge yambiya o Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, pvo ukaya yambiyo waumini uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadungwa wakati wa Waislamu wadungwa, wadjihundra ukaya kapvatsi ndrongoo katsi ndo ka wafanye ndziya watawe. Baada huyapvo, ولا تلوون على أحد, namna pvokawo, kapvatsi yakaukauha, yadjuwe mba habari yahe mwananya. Inu, baada wa échoué, wandiso renga ze décision. Hapvo wakaya wakhalifu ila amri ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. ولا تلوون على أحد والرسول. Wakati warambiyo, watawao, namna pvokawo, kwadjatsaha wadjuwe ezidjiriyo holiho, ndo wananyao, bal hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wambadingo, samahani, ولا تلوون على أحد, namna pvokao wowo, wakaurambiyo namna pvokao kwadjakana haja yaho wananyao, sha hena mndru ngutswenda mbiyo. والرسول يدعوكم, na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngepvo hari baina yahe mamushrikina, nawo nguwaparo kana mwime. في أخراكم, namna pvokao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haka dingoni mwawo, C'est-à-dire que, wo ngwarambiyao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nge udingoni, na udingoni mwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngapvo ema mushrikina. Halafu Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala nguwambiyo ukaya, ye scénario iyo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hakahwidunga. Baada huyapvo, فأثابكم غما بغم. Hasibabu ndapvo yakaya mkhalifu ila amri ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, mdjihundru harimwa situation ya ukaya mrambiye mtrawe namna pvokao hata mdiwaza wananyanyu sha hayina mndru ngutsodjitapiliya, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, فأثابكم غما بغم. Hamlipvini udziro na taabu, namna pvokao, yaani nyinyi, yaani mkadjuma utaabiha montsi. Ngapvo ze taabu ya ukaya mdjihisi uka mshindwa, na ze nkoza zaho wananyanyu wo ulwawa, nana owakoza. Baada huyapvo, mshindiya. Baada huyapvo zila ndrongoo mwakahenda mbiyo hizo, na ndo ukaya mwende mwarenge ze ghanima, ne mataka, ze ndrongoo izo zimbomohani, yaani Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hata wo mwiso, mwapvweshewa information ka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haulwawa. Halafu, ezadjiri, غما بغم لكي لا تحزنوا. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hata mwende mdjuwa uka zila ndrabo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kadjolwawa, apvo nge Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hapveze hafanya ye scénario iyo, baada mwadjuwa uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kadja ulwawa, لكي لا تحزنوا. Ili mtsidjo baki harimwa huzuni ndziro kabisa, kabisa, kabisa. Apvo nge, ula ukaya mka harimwa ye situation ila, mridi mdjuwa uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam toujours nge à jour, nge ngwendeso le djaishi, ye information iyo, iyo information pvokao, imdjipvizani ili mtsidjo ka harimwa huzuni, على ما فاتكم خاصة, ndapvo yakaya mli hasara zindji. Apvo nge, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hamwereyani wo zalo uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kadjasulwa, harimwa wakati pvokao mhundrana na miswiba mindji, na taabu zindji, pvokao zilawana ne situation iyo. Apvo nge, ula ukaya, eze information ziwaswili, uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam toujours nge ndaye na baadhwi ya maswahaba, tsi ndeno na wakafikiri uka pvala watsulwa wontsi piya, apvo nge Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngoneso ukaya ze information izo ziwatiya namna ya uka kwadjaka harimwa huzuni, sha wandiso redjei ze moral, na uredjei zila akili zahao ukaya, pvanu ze ndrongoo kazidjesa, sha ngaridjo ushinda, ri continuer ye mbwana. والله, na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, خبير, yende mwinyi udjuwa kabisa, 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 بما تعملون, izo mwaka ufanya, raka nde ze ndjema, o wakati mwambilwa mwime harimwa o mahalani spécial mwahima, raka nde zembi, o wakati mwafanya ze déplacement, alors que kamdjambilwa mfanye déplacement, apvo nge ze ndrongoo izo piya, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala nguzidjuwa uka waye nde mwinyi scénario, madama hayina ndrongoo ngizo oharimwa ye kudra yahahe. Baada huyapvo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo oharimwa ye aya ya 154. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنا. Baada huyapvo, baada mwaka uharimwa ze nyidziro mbali na mbali, ne ze nyidziro mbali na mbali, holiho nde namna ye mbwana yaka ndziro, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamwereyani uaminifu na hindrini, na confiance, Wangereza uhamba confident, na confiance ya ukaya, donc nge bidiyo mredjeze ze morali zahanyu. Baada huyapvo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala wakati yafanya ukaya mredjeza ze morali zahanyu, mredjei ngamdjihisiyo ka pvanu toujours nganyi ma guerrier, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hafanya ukaya mwende mka harimwa uaminifu hata mwende mdiwaza mbapvi ze tabu zila, mlala msiuha. Baadhwi yahanyu mlala msiuha, hapvo mwaka udjihisi ukaya nganyi harimwa amani. Yaani, mwende mdjihundru wakati pvokao mdjihisi ukaya ehawa ngiyo ndjema kabisa, kabisa, ze roho zahanyu zihundriho ukaya zimakiniha. Sha وطائفة أخرى، وطائفة قد أهمتهم أنفسهم. Sha ngapvo beya djindrwadji, pvokao kwadjadjo djuwa wasiuhe hata, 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 holiho ndo uhara wakanuwo, ne namna hawa yakaya, na wao nde mamunafikina. Wala mamunafikina, pvokawo, wakaya utrawa na umenya ze ndrongoo, bali hata wakati ye mbwana, waumini waonesa uka ngwashindwao, watsoka uenshi harimwa harara ndruvu, na tsi ndrongoo zo kaya, washinde wasiuhe. وطائفة قد أهمتهم أنفسهم. Na beya na ndo wanafiki, pvokawo, wao, kwadjakana esprit yokaya wasiuhe, يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. Bahi wowo, uhara wakanuwo, wakana namna ndrwadji itsotsi nde namna owesilamu wakaya, wo wakawono kabala washindwa, na kwana uparo ushinda, wadhwanu kabala Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndizo harantsi owesilamu wo warende hama wajinga wajinga, hama, Mungu ahipvendze, iyo ndeze comportement zahe owandru pvokao kwatsina Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala oharimwa ezitswa zahao, haukaya wowo, wotsono wala walona ze bunduki, ukabala wala ndo waungwari wao bala djao. Sha kwadja paro kana Mnyezi Mungu uwo haridju, wala kwadja paro amini uka pvanu, heze ndrongoo zinu, zinu ndrongoo pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yende uze uhontsi, yende yafanya ukao yashinde, o yashindwa, omwedjano ukaya wala wamwaminiyo, sha wo ukadjuma, uhisi uka pvanu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madama yende hondeso ze habari zinu, ngena za hikima zahahe, pvokawo nguze hontsi. Apvo nge, wanu mamunafikina wanu, pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasibabu yakaya ndo ujinga wahao, hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wowo wafanya ukaya kena paro mkinishiha, wowo waparo enshi harimwa amani. Apvo nge, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwambo ukaya wanafiki wao, يقولون هل لنا من الأمر من شيء. Pvanu ze ndrongoo zisa, wala ketsina, ritsiparo fikiri ndrongoo zokaya, rende rawane tsena, au ribaki ndasi no bwana, ne mabwana wanu, rambe ngariwanao, ba pvanu, wandru wesa washinda, wandru wesa wabihwa, wandru wabihwa kohoro. يقولون هل لنا من الأمر من شيء. Pvanu, oze ndrongoo zisa, pvanu sisi, sisa riranganyiwa, pvanu ze ndrongoo zisa, wandru wanu, wazino wakaudjibiwa, wakaudjibiwa Waislamu watsoka djuma ushindwa, wakamba pvanu ze ndrongoo zisa, ompira wisa, pvanu wandru, wa pvanu risa rishindwa, bo, apvo bahi, wandisiyo, wandisa ufanya propaganda ya ukaya, pvanu ze ndrongoo zisa, apvo nge, naritawakali Mnyezi Mungu rirentsi rike mabwedze, rido hudja, redja reshire, rebihwa no wandru wanu. Apvo nge, قل, wambiye, bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ukaya, atsi djau, إن الأمر كله لله. Pvanu ze ndrongoo zahusu ze crise zinu, na ndo ukaya, wandru wadjihundre harimwa situation ndziro hama nda zinu, zinu piya ngizo harimwa ye kudra ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu ngupvimiso ze ndrongoo zinu piya. Wambiye bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ha uwadjibu ukaya ze ndrongoo zinu piya Mnyezi Mungu ye ufanye zo yandzao, na yeye nguzifanyo heze hikima zahahe. Apvo nge, na wanu, wamunafikina wanu, wanu wandru pvokawo, yaani, wo nde hala hawo, wotsodjoka harimwa shaka ndruvu, ha ukaya, wo daima, yaani, madama kwatsu amini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwana uparo sheleya ukaya, pvanu ze ndrongoo zinu ngazibarnamajishiwao ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada huyapvo, يخفون في أنفسهم. Wanu mamunafikina wanu, hama nde nahamba, owandru mabwana wahara, ما لا يبدون لك. Pvamwedja no ukaya, pvanu embapvi za ndrongoo pvokawo ndo djipvenu wokangwao, zila ndrongoo za ndrabo ndruvu, sha wanu mabwana wahara. Na harimwa ula mkontsi wahe ze roho zahao. Baada huyapvo, wajibu, يقولون لو كان من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. Mwengoni mweze ndrongoo wakapvira wezamba, wepublie hula Madina, ili wadécourager wandru. Pvanu rifanya na yapvo nende harimwa embwana ila. Pvala tsi mwambe anu kabala ngapvo entière ya rambiyo yatawa. Bahi, yaani, wakati waumini watawa, samahani, astaghfirullah. Wakati waumini wadungwa, wadjihundro ka lazima warambiyo watawe, nena mneha wa yawaswili hula Madina, wandisa, pvala rifanya nayi, pvala nge karidjenda, ze ndrongoo zinu kazidja. Ana iyo nde twabia yaho wandru mamunafikina, na wala wandru wahana ze hypocrisie harimwa haina mbapvi. Ni wakati ze ndrongoo zadjiri nayi, wona zibwi, pvala ridjo karifanya, pvala ridjo karifanya. Naam. قل, wambiye, bo Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, ukaya, لو كنتم في بيوتكم. Enge pvanu, mabwana wanu ngwadjuwa we namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaka udjirisa ze ndrongoo, pvanu hata enge tsokawa wabaki malahoni hawo, لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. Mnyezi Mungu enge tso hatsoka handza yadje yawauwe, ye fikira yoka wende wawane wolwa hula Mnyezi Mungu atsodjofanya namna ya ukaya watolwa ho malahoni wala waliyo hula walala, wende mahalani pvokao, ye mbwana ngiyo wende wolwa wafe. Yaani pvanu, ndazila uka pvanu hena mndru, haumbiwa mba pvanu hayi. Enge Mnyezi Mungu akahandza wolilwa iho, hatsodjo watowa mahalani waliyo zinyakati zizo wizo au kabliya, wende mahalani pvokao ye mbwana ikaye, au watsodjo djofaya pvo pvapvo, au wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatsodjo djuwa, yende yambwe wala wadje malahoni hawo, wouwe wafe. Izo information muhimu, pvokao lazima wandru wado zidjuwa, ukaya, pvanu, ze ndrongoo zahusu, ndrongoo hama nda zinu, inu tsi ndo ukaya, ari pvala wala wolwa ndapvo wahenda, halafu pvala watsuhenda, pvanu hata iho, pvanu ngapvo ntsi, pvoka wandru tsulilo malahoni hawo. Na pvala wandru kwadjenda harimwa mbwana. Apvo nge ndrongoo izo, nadodjuwa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwambo ukaya, قل لو، قل, wambiye bo Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, لو كنتم في بيوتكم, enge tsoka mbaki harimwa malaho yahanyu, لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. Mnyezi Mungu Subhanahu hatsodjo djuwa yapvuwe ze sibabu zokao wolwa wolilwa malahoni hawo, au Mnyezi Mungu yafanye yawatowe wende wolilwa hula. Enge haka handzao, ahendze harimwa kudra, uka ngwadjo hulwawa na wala mamushiriki. Na. وليبتلي الله ما في صدوركم. Emana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya créer scénario yo piya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka handza afanye mtihani oharimwa ze roho zawo piya, ili hama nde namna ratele razamba, yadjuwe wala mamunafikina wazaza kweli, no Waislamu wazaza kweli, na etafsiri iyo rihisa rifanye. وليمحص ما في قلوبكم. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tsena haka handza yarahatse ndrondrondro ze roho zaho waumini, ili yahisi ila imani ya kweli yahawo, haulawana na wala wandrwadji, pvokawo o wandrwadji wawo nda wala mamunafikina. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hama nde namna radja, ratende razamba, hadja hawafadhwihi, wadja wadjulwa neze ndrabo zahawo. Apvo nge, والله, haulawana ne scénario iyo piya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, عليم, udjuzi wahahe wende mno kabisa kabisa, ye mwenye udiriki ze habari izo piya, بذات الصدور, haswa ze ndrongoo pvokao si wanadamu si karizidji, na nde ze ndrongoo pvokao mwanadamu ye uzidziha oharimwa ye zifuba, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uzidjuwa. Apvo nge ze namna wo wakawapanga, ne ze ndrabo wakanizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka uzidunga. Apvo nge haka handza yadje yawapvenuwe oharimwa o Uislamu, yahawatiya oharimwa o mtihani unu. Baada huyapvo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo harimwa ye djana ya 155: إن الذين تولوا منكم. Imma o wandru pvokao washindwa haurambiyo baada wadjihundro ukaya kapvatsi ndziya katsi ndo kawa watawe. Holiho nde maswahaba ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. يوم التقى الجمعان. Wakati pvakaya ye mbwana baina yahe mamuslimina ne mamushrikina, fi harimwa ye nkodo nda inu wiyo ya Uhudi, إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. Ezadjiri, ndo ukaya shaitwani handjiyo harimwa ze roho zahawo, hawatiya harimwa mbapvi za balbala, izo nde zakautsongeza walawe oharimwa zila plasi zahawo. Pvanu ze aya zinu ngazitsingo utsintsimria inu Ghazwatu Uhud. Alatsimwambiyani ukaya Qur'ani, enamna yelezao ze sujet mbali na mbali, yo ndo udja yetushe haina point, halafu ena mndru pvokao ngwandzo yadjuwe, mathalan nde événement ya Uhud inu, kahasomwe Qur'ani piya, ngudjoelewa ndrongoo zindji, hauka hambapvi hambapvi, ze point zinu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye uka djumwa uzeleza, ha contexte pvokao, ye uzitiyo harimwa ze aya mbali na mbali pvokao ngizo oharimwa ye sura. Apvo nge, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguoneso pvanu ukaya, إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. Pvanu, ze problème waka uzifanya zila, zila zika ulawana na uka shaitwani hawa piège, ببعض ما كسبوا, hasibabu ya baadhwi ya madhambi, baadhwi yahao wayafanya. Amde ila, ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Ngapvo baadhwi za nyakati pvokao ye miswiba ila yo hudja hasibabu ya maaswi mndru yayafanya, hama ndapvo kaya ما أصابكم من مصيبة فبإذن الله. Hama ndapvo eka ngapvo musiba pvokao yotso hudja he amri ya Mnyezi Mngu, yotsi sharuti ya uka hena musiba wahundra mndru ule uka hudja maaswi. Ngapvo ndrongoo pvokao zo hudja hasibabu maaswi, na pvo yotsuka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala nguyengo mndru, sha ngwandzo mndru yarudi yamtriyo harimwa ila ndziya ndjema, ngapvo wakati o dziro otso hudja ha mtihani wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, pvoka nguona hikima yandzao yatriyo harimwa mndrumwa hahe, imma yamsamihi au yamheze daraja ya hadju holiho nda ila mbepvo yesa yamwehantsiza iho mbepvoni. Baada huyapvo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo oharimwa ye aya iyo wiyo, ولقد عفا الله عنهم. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hawasamihi. Hama nde namna ratafsiri djana, haukaya Mnyezi Mngu ho utukufu wahahe, heze rehma zahahe, hawasamihi, haukaya ye ukubali ze tauba za hena mndru pvokao hatsaha swamaha. Yaani wo wakati ula wadjoka wafanya nayi, waredjeo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mngu hawasamihi, haukaya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, إن الله غفور حليم. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ye usamihi kabisa, kabisa, wala wandru pvokao wotsaha msamaha, حليم, yeye, yena, ye kafanya fidjo salila la ukaya yapveze ya adhibu wala wandru pvokao ngwarendao nayi. Yo nde maana ya halim. Ye upole, ye ulinda hata wala wandru watsaha e tauba, madama ngwaona e taufiki ya ukaya wapvehe tauba ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mngu yadjibiwa apvo wapveha ye tauba. Apvo nge tsena apvo rilo harimwa Ramadhani, nari sintsindriye pvanu, ukaya ule maswahaba ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wafanya erreur yatsuka nyangu, oharimwa e ghazwatu Uhudi, baada huyapvo, washindwa, pvo ulwa wa wandru, na mashaka mendji yadjiri, sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, baada wenda watsaha ye tauba, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala daima, ye mwinyi upveha ze tauba, ye mwinyi ukubali ze tauba, haukaya, hadjo ukaya, shaitwani ye mwinyi hwandza yatriye mwanadamu harimwa balbal. Apvo nge wakati wadjihundra ukaya ngawe harimwa balbal, shaitwani hozainisha ufanya ndrongoo za mafitsi, pveza urambiyo uredjeo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, urenge décision ya ukaya kuna undjia harimwa ze ndrongoo zila tsena, ba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ye udjibiwa kabisa kabisa ne mndrumwa hahe o wakati pvokao hapveha tauba, na shetwani ye usikitiha kabisa kabisa eka ye mndrumwa wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hapveha tauba. Apvo nge, oharimwa ye aya yadunga yapvo nande aya ya 156. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngurongozo wanu wakubali ye imani. يا أيها الذين آمنوا. Enyi wandru pvokao mwamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, nganyi oharimwa ye guide ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, لا تكونوا كالذين كفروا. Mtsike hama nde makafiri wanu, haswa nda wanu mamunafikina wanu, pvokao rihisa riwavumbua, holiho nde shonga wakanisho, وقالوا لإخوانهم, pvokao, mwengoni mwa ze ndrongoo waka uzifanya, wadwenda weambia o wananyao ne ze famiyi zahao, إذا ضربوا في الأرض, wakati pvokao ngwafanyao, mwengoni mwa ze comportement zahao, za ye mamunafikina ne makafiri, ba hakitsoka ngwafanyao ze activités commerciales zahao, أو كانوا غزى, au wende harimwa ze jihadi za dokaya, wakati mwambiani ukaya, pvanu Madina, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam katsatsoka ntsi msiri, hama nde na mndru msirini, yadotowa mawaidha. Sha iyo communauté pvokao pvaka conflits zindji zindji, pvokao zika udjiri, haukaya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, oharimwa ye communauté ya Madina, yo communauté pvokao, wala wandru wadumizi, wadungwa mbio. Donc, apvo wakati wawaswili Madina, pvala ze problèmes toujours ziwadungu. Sha ibaki ukaya, Madina, wapariso wandru wa Madina, wawazingara, donc wadjihundru harimwa situation ndjema kabisa, par rapport ya Maka. Bahi, utsike hama, wandru waumini ngwambilwa, mtsike hama nda wanu makafiri, haswa nda wanu mamunafikina wanu, pvokao eka ngwao harimwa voyage commercial, au ngwao harimwa voyage ya guerre, halafu لو كانوا عندنا, bahi wo ndo pvira we hamba, enge tsoko wandru wenda harimwa ye guerre, au wandru wenda mahala fulani, ما ماتوا وما قتلوا, enge kwadjenda, kwadjadjoka wafu. Au mathalan wenda harimwa ze activités commerciales, wenda wala hasara, bahi wo ndo kwantsi wambe zapvira. Uka pvala kwadjadjoka wali hasara. Na izo, mwengoni mwa ze swifa za mu'min, eni wakati ndrongoo zesa zahisa, mndru amba, ما شاء الله قدر وفعل. Eza pvira zipviri Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zila ndrongoo pvokao, heza haze hantsi. Bahi mwengoni mwa ze twabiya mbi za wanu mamunafikina, na wanu makufari, ndo ukaya wo ulinda, wo ndo bakantsi we baki hata pvaparihanihe hasara. Baka pvaparihanihe hasara, wo udjuse zitswa na nafasi. Pvala wadjoka wafanyao, pvala wadjoka wafanyao. Apvo nge, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambiyo waumini ukaya, mtsidokana ze comportement izo. Mtsidokana ze comportement izo, ما ماتوا وما قتلوا. ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafanya ze comportement zahao zitsodoka he namna iyo, لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanye mabwana wanu toujours watsodoka ma pessimistes. Iyo tafsiri pvokao ngendao, voilà, haraka. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawafanya wowo, yaani watsoka ma pessimistes, no tsodo wangaliya uyi, na pvandjau, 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 pvandjau. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, والله, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, en réalité nge, itsoka pvanu wowo ngwadjuwao e namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahantsiyo, heze kudra zahahe, ze ndrongoo zilo harimwa ye qadar, ya ukaya, wakati wandru udjo wahenda harimwa nkodo, wandru wa washindi, wandru wende harimwa nkodo, wandru washina, wandru washindwa, mndru udjo kufanya activité commerciale, mndru wandru prof, wakati mndru udjo fanya kwa activité commerciale, mndru haka hundru. Uka, yo nde namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumba zile activités mbali na mbali za kilemengu. Apvo nge, والله, enge waka hama ndo waumini wadjodjoka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, يحيي ويميت. Uwo nde urontsi baadhwi yahao ya wanadamu, waka kwa wafu, waka kwa ulawa harimwa mbwana, ويميت, ye nde ufanya ukaya baadhwi yahao wo ulawa, au wafe wakati pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawandzishiya wafariki. Apvo nge, yaani haufupvi ye malezo yayo, ndo ukaya e mamukafirina, hasa nda wanu mamunafikina, wahana comportement ya ukaya kapvadjiri hasara itsoka yontsi, wo ndo wakati wakao towe zibwi. Apvo nge swifa hama nda izo, Isilamu kadokanizo, sha Isilamu ya udjuwa ukaya pvanu, haina ndrongoo zadjiri, izo ngazidjiriyo he kudra ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapvadjiri ndrongoo ndjema, alhamdulillah. Akapvadjiri ndrongoo mbi, yamba, ما شاء الله قدر فعل. Mredjeze ukaya ye aya yinu ngerisomao ukaya wandru kwadwamba pvala pvala kezo ndrongoo zisa zipviri nayi, hauka izo ndeze twabiya zahe mamunafikina. والله, na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, بما تعملون, haina ndrongoo pvokao wanadamu piya ngwafanyao, بصير, nguzidungo ndo, ngudjuwo reza pvira, zeza tsupvira, e ya ulawa, e namna ya ulawa, ne maana ya ulawa, e ulona muo, e maana ya lona muo, izo ntsi piya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguzidungo, kapvatsi mba ndrongoo itsoka yontsi holiho ndeze habari izo, nane ze ndrongoo zidjiriyo harimwa ulemengu unu piya, ha détail Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguzidjuwo. Apvo nge, madama Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapvatsi mba ndrongoo pvokao nge mdzishiyao, ye nde mwinyi ulipva oziumbwa o wakati wadjo humredjeyi, haukaya ye nde udjuwo ze détail za husu o wanadamu izo wafanyao. Baada huyapvo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, oharimwa ye aya ya 157: ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم, enge itsoka mathalani nyi waumini, nyi Waislamu, mulwawa oharimwa, mwende oharimwa ye mbwana, au mwende baada mwenda harimwa ye mbwana, mulwawa, bahi eza djodjiri hindri, لمغفرة من الله ورحمة, kapvatsi hasara hata, no mwende harimwa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwende harimwa ze daraja za dju zahe mbepvo. Apvo nge, nyi Waislamu, nyinyi muliliwa wananyanyi, ika mtsina hata mushkila, hauka wandru wao ngwao harimwa ze mbepvo za dju. Apvo nge Muislamu, yaani la kaka, wandru wende harimwa, bwana hama tsayi la pvukao, jihadi, selon yahe définition ya kiislamu. Donc, aka wandru washindi ndjema, ukandru kwadjashinda, wandru washindwa, sha ndjema hukaya, wandru wokao, wafariki harimwa situation hama nda izo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye uwasamihi, hawapveha, oharimwa ze mbepvo zahe, hauka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yena irudi kabisa, haswa, hosoni mwa wala wandru madéterminés, mamuminina, wazaza kweli. Apvo nge, خير مما يجمعون، أو متم، ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nge mandza mathalani mwende harimwa e mbwana, mulwawa au mkoza. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye mwinyi msamihini, ورحمة خير مما يجمعون. Na yeye, ye mwinyi humlipvani ndo kabisa, osiku wandru wontsi pia wadjo hundjiliwa, na nde ntsihu ya kiyama pvokao, iho ndo huliyo kheri. Apvo nge, nyinyi, pvokao, nyi nganyi madécidé. Mbaki, nyi wandru mwaka harimwa ye Ghazwat Uhud. Nyinyi mwabaki. Mwabaki harimwa e mbwana. Hata ze ndrongoo zahisa. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye humnikani utukufu, ya uka nyi wandru wa kweli haukaya, hafanya hindrini, hatowa wala mamunafikini. Nyinyi mwabaki, mdjulo ka nyi wandru watukufu. Apvo, ye mwenyi mlipvani ndrongoo ndjema hunu duniani. واليوم الآخر tsena, hena pvokao hamwaswili, no wadjoka umwaswili baada ya wadjo ufariki, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yende wakayiri, oharimwa e mabeya yayo pia, heze nivo mbali na mbali ra hunu duniani na akhira, nguwe mwinyi walipva ndro, haukaya, sha, omlipvo wa muhimu kabisa harimwa e milipvo pia, ndo ukaya, wadjo uredjeyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wende walipvwa ndro. Harimwa ye aya, pvokao ndiyo rendao reisome, na nde aya ya 158. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambuka, ولئن متم, ngaritsi ngorudi riredjeye melezo eraeleza, oharimwa e aya yapvira, sha lazima, ngapvo point yapvo, ilo harimwa e contexte iyo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endo yaendjeza. ولئن متم، على كل حال, ikaya itsoka ya mulwawa, mfu, nyi Waislamu, أو قتلتم, au mbaki oharimwa ye mbwana, quelles que soient les circonstances, à la fin yahe scénario iyo, لإلى الله تحشرون, nyontsi pia ngamdjo hundjiliwa oha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Reyafa pvaha, reyadjoka ufa maudu, reyafa juzi, nyakati inu yatsuhufa, sha nyontsi pia nyi wafu, ngamdjo henda mwaundjiliwa hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwende mwalipvwa, hena mndru, he niya yakanayo wanu mamunafikina wala, wesa ngwadjo mahalani hao, na ze amali ndjema pvokao mzifanya. Apvo nge, c'est pas une question ya ukaya wandru wado, mamunafikina wado pvira wetia omsasa ula harimwa ye Madina. Ukaya sisi Waislamu, riamini yo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngarichukua pvanu sontsi pia, ngari Mnyezi Mungu. So ba kukanga wesa ya mredjei ya pvasa nga mdjoka mredjei ma. Amanda pvo si wandru harimwa e darsa inu. Si wafu. Tsika umwambia ne sujet yahe mwana mshe wahatru, Mmitsamihuli, mwana Amin, yafariki, waka harimwa e tafsiri inu mwaha djana, rikanda sinaye, haka udunga ze darsa zinu. Sha si karidjaka udjoka pvala ende djoka uritrende. Apvo si ngasi pvanu. Sha, yeye, ye hatrende, Mnyezi Mungu djo djaaliya ke nge harimwa e mbepvo ya zinyakati zinu, sha ngarimdungao. Apvo nge sisi, si karitsina mushkila, oharimwa e sujet iyo, si wafu, mwanama Mhoma Musa, tsidji mi nde djoka utrende, tsidji we nde djoka utrende, sha à la fin, bon, si wafu ngari waswili ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kapvatsi mndru ulo pvanu, udjinosondjizi. Udjinosondjizi ukari pvanu, na ayi hama nda zinu, zo muhimu kabisa, ya uka wandru wadodjuwa ye réalité ya hulemwengu unu. Wallahi al-azim. Nge hina wakati mndru yadjuwa. Pvamwedja neze projet mbali na mbali. Pvanu mwandzo nifanye ndja. Pvanu mndru adodjoka. Pvanu ze projet zinu. Pvanu hina wakati mdjodjo uzilwa ni wasuli Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayi hama nda zinu, zo muhimu, zo utsongeza, ye Muislamu haka djuma, uabudiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haka mndru wa kheri. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله. Sontsi piya ngarendao ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ra mwana Amina Bakari pvukao rika ndasi naye, ra wandru wadjiri wadjeni pvukao hena wakati, subhanallah, wakati neshele mwatru Buba, pvukao, haka pvanu rika harimwa ze réseaux sociaux zinu, rido hadisi, retapewa na bêtise wala, kapvatsi hata mba différence. Kapvatsi hata mba différence baina, ngarendao ha mdzima ha mdzima. Apvo nge, ni wakati la, wa ila in muttum au qutiltum la ila Allahi tusharun. Madama, sisi sontsi piya kapvatsi udjoka hamba kudjoka, apvo nge ngarendao, apvo, sisi, ze esprit zatru ngizo tranquille. Tsi sawa ne ze esprit zahe mamunafikina, na wala mamushirikina, pvukao, wo harara ndruvu. Yaani wo mapessimiste, haukaya, kwatsina ya akida yinu. Arindjiyo harimwa e aya ya 159. فبما رحمة من الله لنت لهم. Hasibabu de ila comportement yaho bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ne ze twabiya ndjema zahaho, pvokao hudungana ndawe ne maswahaba ha namna ndjema, pvokao wo uhwandze heze twabiya zahaho, na ula wangufu wahaho, pvokao wo uweshiliya, nyi ufanya mashawiri, nyi u, subhanallah, aya inu muhimu kabisa kabisa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, Mnyezi Mungu ngwambo ukaya, inge tsi ndapvo yakaye comportement yahaho yo ndjema, namna pvokao kapvana mswahaba nga mdzima ya hura, ike kamba i namna ya fikiriyo, yatowa e fikira yahaho. Ike tsi nda ula wangufu pvokao huonesa oharimwa ye maswahaba wakati ukwenshi ndaye nawo, na inge tsi ndapvo yaka mathalan, wakati wanu wafanya ze erreur zila. Hula Uhud, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, heleze twabiya zahe, kadja husi utsazila. Sha, o wakati wandru welewa uka pvadjiri problème, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ede yaka wahanda, wayirumbi, na usamihi zila erreur pvokao zifanyiwa ni baadhwi yahe maswahaba. Apvo nge, ولو كنت فظا غليظ القلب, enge itsoka pvanu, bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, we mndru mdziro, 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 tsolawa, wa usiu na baya, na fidjo, لانفضوا من حولك. Wadjoka wo utrawa, ako yadjo hamba wakati pvadjiri problème hama nda yinu. Wadjoka warambiyo me mwatru kwatsandza wawone. Enge tsoke général, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, e comportement yahahe, harimwa situation hama nda zinu, yahusu Ghazwatu Uhud ne zinu radji, ya mndru pvoko e comportement yahe ka ndziro, wadjoka warambiyo watrawa, wamene mndru amba katsanda mahala ni Mtrume yaliyo, haswa ndapvo wafanya ze erreur zila. Sha, madama Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, e comportement yahe yo ndjema, wakati wafanya ze erreur zila, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ede yaka wahandani, ya wafanyiliya irumbi, ya wamakinisha, ukana mke makini na mke makini ba, bo ila nde hali, bo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, he comportement iyo, iyo nde yatsongeza, yabaki, tsi ndo usiku uwo bahi, usiku mdziro uwo, sha yabaki nde ne maswahaba, hata e dini inu yariwaswili pvanu. Apvo raredja, na ritsotimize, aya ngeridje ritaladhudhi haku. فاعف عنهم. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwambiyo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ye sujet yahusu Ghazwatu Uhud inu, kamwangu wasamihu tsi zirengo zitraho rohoni, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ze twabiya zahe, ndizo wizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadjaka urudiya msintsi ndiyo ka. C'est comme ça. Iyo nde hali, eka mndru nge général wa ile jaishi, mndru ka mndru mwendze rumbi eka pvadjiri erreur, mndru, wandru wadja watsaha ze swamaha, wandru wakubali eka pvadjiri erreur, mndru ka mwangufu wa ukubali ze erreur, واستغفر لهم. Tsi ndo ukaya ukubali ze erreur bahi uwasamihi amba uka, voilà, tout va bien, voilà. Narudi riredjeze, rirekebishe, zadjiri na zidjiri tsena. Sha, rudi uwatsashiye msamaha ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaya ngwadjuo, aka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hafanya istighfar, apvo istighfar iyo yokubaliwa. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hambiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ya ye sujet yahusu Uhud ila na zindrwadji, yasamihi, yarentsi ze ndrongoo, yarudi yawatsashiye msamaha, وشاورهم في الأمر, rudi wakurubishe, uwaconsulte harimwa ze décision zadunga yapvo, utsidje ukaya, apvanu wandru watsu waro, wandru watsu ishiye habari. Rudi uwatsa wakaribishe, udiscute ndawe nawo tsena, haina ndrongoo pvokao ngazidjo udja harimwa Uislamu, lazima mkentsi mdiscute, subhanallah. Iyo nde namna o Usilamu waihantsi, e namna ze décision zeka urengwa. Sisi Waislamu, ngasina maalum, ngasina information zilo clair, e namna wandru weka urenga décision, eka wandru ngwao pvahanu, ila nde mana pvokao pvala système yahe parlement ila, au ze groupe mbali na mbali, zila wandru wakontso washauri, ila nde namna wo usilamu wehantsi, si wesilamu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wo nde afdhali rusuli, sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwamrisha ukaya, eni wakati yaka wenshi ndaye ne maswahaba, lazima yakdo discuter eze ndrongoo pvokao ngwandzao wazitriye ndziani hula Madina. وشاورهم في الأمر, rudi wapare. Pvanu hata wanu wafanya, wapare tsena mkentsi, e situation redjei, hama nde namna yakaya, utsi wa usiu, sha namredjeze ze ndrongoo hama nde namna. Baada huya wakamshawiri mdiscuter nganyi harimwa o unanya ula, فإذا عزمت, baha kesa mdécider ya ukaya lazima mdje ndziani baada mwadécider, haina décision pvokao ngedjo urengwa harimwa le tengo lahanyu, فتوكل على الله. Apvo wakati wakesa mdécider, il faut wandru wake mapvisa warende izo wandru weshiliana. Ça, c'est très important. Iyo nde maana tawakkul ala Allah. Maana tawakkul ala Allah, ndapvo yakaya, harimwa tawakkul ala Allah, ndapvo yakaya, yaani, nyinyi esa mdécider, mfanya ze discussion, mfanya ze analyse, eni mbapvi hanu istahiki wo ba, wakati uwo, apvo apvasa, namtawakkali Mnyezi Mungu, c'est-à-dire que namfanye izo esa mwadécider, ba apvo izo, ndizo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwambiyani mzifanye, madama mzipvitse harimwa ila méthode yamwambiyani, harimwa hofanya hotowa ze, horenga ze décision, ne méthode ndo ukaya, lazima وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون, ndo uka ze décision, lazima zidorengwa harimwa consultation. Ha bahati mbi, mwengoni mwa ze mbwade ndziro, zilo harimwa emikontsi yaho wesilamu, raka ndo harimwa niveau gouvernemental, raka ndo harimwa niveau associatif, harimwa emisihiri, ngarienshiyo zindji zindji, na izo nde zatsongeza o wesilamu toujours walo na position zitso ndjema par rapport yaho wandru wadji, alors que wandru wadji wo udjuwa e sujet yinu, ndrondrondro, ya ukaya, c'est très important, wandru wado kantsi weka makini, eni wakati wandru walo na sujet, wandru udja wakantsi wa pvadzima, wandru wakantsi ha umwemweu, wandru wamba pvanga sina mushkila tsa unu, erifanyedje, baada huyapvo, wandru wabuwe discussion. Papa, 喉乾いた。 なんかママに言って。 ママは寝てる。 寝てる？ビシャーラは？ ビシャーラは忙しい。 え、これは飲む？これ美味しいよ。 これ何？ これなんかパパの。 بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ye djumwa raigabil, idjo wafiki tarehi ya 23 yaho mwezi wa avril. Ngaridjo uka pvwadzima na Sheikh Muadh Yusuf. Harumwa ye malaho yahanyu ya Shikomori. Ye tilawa yinu ngedjo handisa saa fukare ya ndjeza dakika 45, lera ya iho Farantsa. صدق الله العظيم. Naam. Ukaya, wandru ukantsi pvadzima, wandru waka makini, pvakana umakini, wandru wafanya ze discussion, wandru walawana na conclusion, eka wandru wapvire méthode iyo, baada yaketsoka wandru wandjia oharimwa ye activité ya uréaliser, zila wandru kwado kantsi wamba, pvandjau, pvandjau, pvandjau. Pvale mana aghlabu, harimwa ze mikontsi yahatru, wandru wadingo fanya critique, hakuu, ndapvo yakaya, wandru kwatsunikiwe nafasi ya ukaya, wandru wapara wala wandru istahiko waparwa, wandru wa discuter, wandru wakana wakati. Hunu Japon mwangoni mweze comportement zahawo, inu shura inu wo vraiment oma excellent. Okwana fidjo, okwana fidjo da ufanya ye développement ilo harimwa entsi inu, mwangoni mweze point clé zahawo ndizo. Ndo ukaya eni wakati wandzo wafanye ndrongoo, raka ndo harimwa e compagnie, au ndo harimwa ndena ndrongoo pia. Le pvandza la ufanye discussion lo kadjindji. Na ukana fidjo. Ukantsi makini. Ze akili ziko mahalani hazo. Wandru wakana wakati. Namna pvokao. Kapvatsi mndru udjo kantsi ado amba uka pvanu kapvadjaka occasion yo kani towe fikira hangu. Sha wo ubuwa ze ndrongoo pia namna pvokao. O wakati décision yarengwa. Sha wandru udjo kaya ila décision pvokao ilawana no wandru pia. Na iyo nde namna yahe namna pvokao, haina shama u compagnie, ukao ngwandzao wendelee usoni. فإذا عزمت فتوكل على الله, ekesa mrenge décision, apvo namdje ndziani, ba pvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngenda ye nanyi, إن الله, apvo wakati uwo, يحب المتوكلين, ye handza wala wandru pvokao wo urenga ze sibabu pia mwengoni mwa izo nde shura, ne ze plan mbali na mbali, bahi Mnyezi Mungu ye handza wao, ha ukaya wao, ye ukaya harimwa uwasaidia. Inde maana mutawakkil. Mutawakkil, nde mndru pvokao, ye utsanganya ze conditions pia pia haka makini, o wakati uwo, haono ukaya, wapvase yabaki ndo ukaya, yandjie en action, bahi wandru hama nda wao, wao ndo wandru pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye uwandza. Baada huya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, oharimwa ye aya ya 130. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. Nyinyi waumini, hotsoka mdjuo ka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge ndanyi. Apvo nyi nganyina garantie. Ketsoka mathalan, apvo iyo ngaridjo fanya ilaka ne aya ya pvili. Uka leo, mfanya shura, mkantsi mfanya consultation, mtwalia ye sujet ndo. Baada huya apvo mdja ndziani. Apvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngum aidini oharimwa ye décision yanyu iyo, إن ينصركم الله, ka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada mwapvira ze ndzia yamwambiani mpvire, bahi ye mwinyi um aidini oharimwa zila décision mwarenga, na iyo tafsiri ya ukaya, kapvatsi mndru udjo ushinda. Mfanye ze tedeyeza hanyu. Mpvira harimwa ye shura, baada hapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge ndanyi. Apvo kapvatsi mndru, kapvatsi pvo pvira. وإن يخذلكم, baada huya apvo. وإن يخذلكم. Eka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamrantsini, c'est-à-dire que kamdjadunga zila amri zahahe, mwadunga zila conseil za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, mwadunga zila ndzia za kishura, فمن ذا الذي ينصركم من بعده. Endo pvo djo kahudja, yam aidini baada Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo kapvatsi, wamdjola hasa, وعلى الله, no ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, فليتوكل المؤمنون. Nyi waumini namdo tegemea ohahe, mdo dunga zila méthode pvokao hamwambiani, mdo zidunga wakati mdjo kaurenga harimwa ze décision, be iyo nde idjo utsongeza, yake djumwa hum aidini, eka kamdjapvira harimwa ze ndzia izo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana hum aidini, na apvo bahi, apvo kamdjo ushindwa, enyi wandru pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katsi ndanyi, baada huya apvo, oharimwa ye aya ya 131, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukaya, وما كان لنبي, kedja paro mkinishiha nabii tsoka yontsi, tsi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wayeshi, sha kapvatsi nabii ya paro pvira harimwa ulemengu, أن يغل, hukaya ya pvwemwaha, ya ukaya yarenge ndru shitso shahahe. Awo wakati, waka harimwa ze mbwana mbali na mbali, halafu kapvatsi mndru menga mdzima ya paro fanya pupva tsalila baada ye mbwana yahisa, yende yarenge zila ghanima, zila provision zalawana ne makafiri baada washinda ye mbwana, yatsono kari yende mtrume, hama nde magénéraux riwadjuwao, halafu, shimete do. Afuta tsono, shimete. Mukone. وما كان أن يغل, kapvatsi mtrume, kapvatsi nabii tsoka yontsi, wakati surtout pvadjiri ze jihadi mbali na mbali, yenda yarenge zindru yambe ukaya pvo namtsonike un tiers au un deuxième ngurengo pia. Kazidja paro mkinishiha. Subhanallah. ما كان لنبي من الغنيمة. Sha embapvi pvwakao ye urenga. Yetsorenga, ila mba hindru pvwakao wandru wende wakantsi oharimwa ye communauté, ye shura, aka wende mathalani wende wandru mbendru fulani wohanyisa sawa sawa, uka, oirenga mbendru fulani. Yetsorenge mbapvi pvwakao wandru weshiliana yanikiwa, iyo nde namna, nde zo twabiya zahe mitrume. Subhanallah. Ye président wa daula, oharimwa Usilamu, tsi nde namna maraisi walio leo. C'est pas comme ça. Yeka kubali salaire. Yeka kubali salaire au indemnité, baadi ukaya emaraiya wakubaliana ukaya inu nde salaire, inu nde indemnité yahe raisi. Iyo nde namna Usilamu. Kaba, bahe manabii, iyo nde namna wakaya. Wana manabii, kwadja paro kana salaire tsa ila ya ukaya wadjirenge, au pvadje zindru tsa zila wadjirenge. Sha wowo, kapvatsi nabi yeka mdzima. Okay. Come on. Montasin? Sha wowo, embapvi pvoka wo huirenga, oharimwa emikontsi yahawo, za activités économiques, nde mbapvi pvoka wo hishiliana. Sha kapvatsi Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ya paro renga décision, au ya tsanganye walandwa wahahe, yambe uka mimi namnike mndru fulani. Sha wo, baada ya ze ndrongoo pia, ziwesho waumini, baada huyapvo, wandru weshiliana ukaya, wewe bo mtrume naribadili, okay, ninde mbapvi yahangu, ninde mbapvi yadjo, ninde mbapvi, yo nde namna emitrume yakaya. Inu aya yedjisao, ومن يغلل. Ne mwinyi ukhini, au mwinyi ula riba, au hena président, au hena dhwamana, pvokawo, ye ufanya ukhinifu kaya yarumie position yahahe, haunyonya, wala wandru yalo ndaye nawo, ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. يوم القيامة. Haina ndrongoo pvoka ngiyo djumwa ila kaustahiki yarenge, holiho ndo mkontsi wa kibinadamu, ngudjo redjeza ze riba izo, ne ze dhulma izo, hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E aya yinu, ikahudja, irisomesi we Silamu, e namna leader yeka uka harimwa Usilamu. Ka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ze ghazwatu ze mbwani mwado ezisho kazika upvira, izo wandru hundra mali mendji wandru wayabaliya. Baada huyapvo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, haulawana ne aya yinu, ngudjo yarudia msomo ukaya, holiho nde manabii wapvira, e namna weka udungana leo ne communauté, wo hishiliana, wala kapvatsi nabi tsoka yontsi, ya paro renga djumwa embapvi pvokao, wandru weshiliana oharimwa ula mkontsi wa kishura wa kiislamu. Halafu mwambo ukaya, hena mndru leader, wanu wakufumba manabii, wena mndru leader, awena mndru pvoka ngena position, harimwa pvahanu, yafanya khiana haurumie position yahahe, ngudjo redjeza ze riba izo hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. ثم توفى كل نفس ما كسبت. Baada huyapvo, haina roho itsoka yontsi, hena mdzima ndasi, ngudjo onesiwa, yaninkiwa, izo pvokao ndo yatuma, eka haka hafanya riba, hama nde baadhwi ya madhwamana, ze riba zila pia, ngudjo ziredjezo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvamwedja no uka aya yinu, ngeyambao ukaya, ye salaire ya président wa daula. Pvanu wallahi, pvami ndo kantsi netse, wallahi l'adhwim. Anu pariso ntsi ya maskini. Kwatsi, halafu isha ari président ngena mshahara. Ona, pvale tsoka ustati kena mshahara même. Ka ustati kia tsoka na ya dola mbindru bahi, c'est tout. Au pvalo ma maskini. Yo nde namna udia daula kiislamu yeka, ngapvo ma maskini. Unu mshahara wa hindri. Halafu ndo pviro kari ngena mshena ndjau, na djau, na djau. Na magari mahutsala. Wallahi l'adhwim, mi ndo kantsi ne zingarashe hitswa. Qu'est-ce qui se passe ça? Hono harimwa daula ya fukara, hono raisi ngupasho magari manene manene, na majumba, na djau, na salaire. Na pvalanu ngwadjo uka ngapvo mamaskini watsohundra mbendro wahala harimwa emidji mbali na mbali. Niko yadjo hamba ze infrastructures za daula. Lakini mtri harimwa aya yinu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvanu wandru, pvanu nge bidiyo, wandru warendedje. Zinu comportement wandru wadja wazirithi zinu, za ndrabo zinu. Zo kari président de la République, ari yadoka na mshahara na tsidjindri, zenge bidon waziranganye. Kanu ngona daula ya kifukara. Kibidi ziranganye wazila pi. Ari ministre ngena mshahara, mshahara wa hindri. Ngebidi wandru wawaze wadjuwe, ila namna population iliyo, mishahara ila pia sisiwa. Donc, iyo nde namna emanabii wakaya. Iyo nde namna emakhulafa irashidina waka. Wandru wadja uhadalwa na ndrabo na zitsindjindrini, ukaya ari ure sina mishahara na tsidjina inda mnike za batani. Ona, donc, luko yanikiwa, ila mbandrongo ya umpermettre yafanye hazi. Ika pvanu ngasina mapesa, hena mndru ngena mapesa. Sha karitsini, wandru kwataabiha, wandru kwatsuna mbendro wahala. Hushari mishahara na hindrini. Eda wangaliye, وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل. O wandru maraisi, wapviro wanikwe mizahara mihu, mapesa yala pia ngwadjo yaredjeza. Yala pia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo enda yawaadhibu hayo. ثم توفى كل نفس ما, haina mndru ngudjo onesiwa izo yatuma, وهم لا يظلمون. Na kapvatsi mndru enga mdzima udjo dhulumiwa, raka ndjema, raka mbi, wandru pia, wandru ngwadjo uziona. Baada huya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo oharimwa ye aya ya 132. أفمن اتبع رضوان الله. Wo tsi sawa hata hata. Wala wandru pvokao wadungu ye misomo yaho Usilamu. كمن باء بسخط من الله. Wo tsi sawa na wala walo harimwa upande undrwadji, watso amini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvukao wo mwiso wahao wa ujahannam, omwiso wa ndo mndro wa jahannam. Aya inu ngeyambao ukaya, wo tsi sawa. Wala wandru pvokao ngwadungao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ne Kur'ani, pvokao ngwahondranao ne ze radhi za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bahi wao, wo tsi sawa, hata, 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 dawa, daina ba mne mabwana wala, pvokao wao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge harimwa usiu harimwao, hauka waharaya, wadunga ila manhaji ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. وبئس المصير, no mwiso wahao, mwiso mwi, haukaya waninkiwa ze hoja pia, ili wakaye oharimwa ye siratul mustaqim, sha wao wao, wo ndo wahara. Apvo nge aya yinu, ngwamba, أفمن اتبع رضوان الله, wo tsi sawa hata, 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 wala wandru pvokao ngwendo mbiyo waridhishe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, holiho nde ze imani zahao, ne ze amali ndjema zahao, wo tsi sawa na wala pvokao waharaya كمن باء بسخط من الله, wala wandru pvokao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeno si unao hasibabu ndo ugiri wahao ne ze amali mbi wazifanyao, pvokao mwiso wa ze amali mbi izo ndo uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uka harimwa usiu harimwao. Na mabwana wao, ومأواه جهنم. Harimwa mndro wa jahannama iyo ngwadjuke ho daima. Na wo ndo mwiso وبئس المصير. Wo ndo mwiso mwi ya wandru hama ndao. Halafu, ye aya ya mwiso ya leo, yahe tafsiri, na nde aya ya 133. Mngu nguwelezo ukaya, هم درجات عند الله. Harimwa hunu duniani na akhira, o wanadamu wo différent, wo tsi sawa. Ngapvo waumini, imma waumini, wao wadunga Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwao no utukufu hunu duniani, nao ngwadjo hondrana na utukufu akhira. هم درجات عند الله. هم، سبحان الله. Yani, هم درجات عند الله. O wanadamu wontsi pia harimwa dunia yinu, ne akhira, wo ma mutafawitun. Nde tafsiri yayo. Nde tafsiri yayo, هم درجات عند الله. O wanadamu pia, oharimwa ye dunia ne akhira, ze position zo différent. عند الله. والله, na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, بصير, ye mwenye udunga kabisa, hama ndeno nare tafsiri kabliya, بما يعملون, haina ndrongoo pvokao sontsi pia ngarizifanyao, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mwenye urilipva. Sha aya ya mwiso yinu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tsoka onze noseka, هم درجات عند الله. Hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ro waamini, ro watsu amini, wandru wo daraja daraja. Sha harimwa izo pia, wandru ngwadjo ukaredjea Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauka yeye, بصير, ngudungo ndrondrondro, ngudjuo ndro, sontsi pia, بما يعملون, haina izo mndru pvokao nguzifanyo na ngudjo henda yalipvwa hizo hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ye mufti Mkomori uliyo harumwa entsi ya Farantsa, Sheikh Ali Mohamed Qasim. Randzi ndopvo saa 12 yapvunguza dakika 15, lera ya iho Farantsa. Randzi ndo mwandiso wahe tumu hata dje ikaze kifa. Ompango unu ngodjo upvira harumwa emalaho yahe mafundi wa shikomori, رابطة دعاة جزر القمر، na ledaho la ليتفقهوا في الدين. Na wadjau, Nyambeni FM, Soma. Au kaza kifa nde ledaho la Mwongozi FM. Mipaka ya Rahman, zishiliye aswila. Watukufu maisilamu, hama de heli rizienshio harumwa ze nyakade, hau ze nkade ikao ndo mwangaliyao ze nyakati za pvaha, ngasina shina fundi watru, Docteur Mohamed Shami, mkubwa, randzi nda harumwa yentsi ya Japon. Haizo ngasi harumwa ye tafsir Al-Qur'an Al-Karim, harumwa Surat Al-Imran. Haizo ribakisha harumwa ye phase ya mwiso no mpango wahatru wa usiku wa leo. Haina mdzima danyi, uko ngena suala, ngudjo djuwa ulandziha, baada yapvo ngarudjo unisa ustadhi wahatru, insha Allahu Taala, ngudjo lidjibu bi qudrati l-Ilahi azza wa jalla. Haizo ribakisha ne wakati wa mwiso, haina mdzima danyi ngudjo djitekeleza nele suala lahahe, insha Allahu, nge wakati iyo djiriba mpango wahatru wa usiku wa leo, insha Allahu. Allah ibarik fikum. Haizo, Allah ibarik fikum. Ustadha. Mambo ati ngobe, barakallahu fik, ngamdjibu. Allah ibarik fikum. Marahaba mendji pvanu, apvo rilo pvadzima. Naam. Le suala lahisa lani waswili ze nyakati za pvaha ngasina mwananyasa yandziha ukaya o wakati wakandisa harumwa ula ukade hau pvala pvahanu wandisa فبما رحمة من الله لنت لهم. Halafu henda usoni, nguziso ukaya, eba intsi de ntsongeza pvoko ze ntsi ndzidu zahatru ngasi dingoni, par rapport ya hezila ntsi ndjeu, hauka wadjihundru ka haina mndru yena ankili rahana wasaya, hata baadhwi yahao, ngwendao hata ngwambao makalima ka, mi ntsina besoin ya wandru wao, ntsina besoin ya fikira, fikira zahangu zimtosho, na harumwa ye aya wakauronisayo hapvaha mwisoni pvanu, kwamba ukaya ngebidi wanadamu وشاورهم في الأمر. في الأمر. Halafu, e mwananyasi hakandza hundre tarajamu mbapvi husoni mwa ze ndrongoo izo, eba iyo kiyadjo kantsongeza husoni mwa ze ndrongoo izo. Exactement. Pvanu waka wandru watsahao différence baina ze pays développés ne ze pays sous-développés. Et c'est parmi les raisons. Waka undja na msamba des interactions baina ho wanadamu wao. Yaani, harumwa ze pays développés, c'est très facile ya uka wandru welewana. Wandru wakentsi, wandru wake makini. Baada huya wena mndru yanikwa omrongoo, yarongowe, yatimizi, mwananya yarenge omrongoo, yarongowe, yatimizi, hau amanifu na environnement tsaila, vraiment, pvokao yo attirant, uyo. Donc, et aussi tsena, mndru uona ze différence, pvanu tsi katsi mwambiani, uka pvanu harumwa ze pays développés, ayi ze développés rilio hunu, mi ngami Japon, pvanu ngapvo msiri ulo yapvo, msiri yapvo wa mdjo nda na swali tsi hale yapvo, de yapvo nswali yawe tarawihi, ngapvo misihiri ilo hunu, rabe kwa apvo so Waislamu kwadjatimizi 1% au Japon, sha ngapvo misihiri mindji, surtout ya hunu Tokyo nilio. Bahi, mimi bidhati, mimi tsindjia harumwa misihiri mindji, ukaya mi uhenda wakati tsido swali za tarawihi harimwa baadhwi za misihiri. Bahi, ekenda huono ye différence baina ya he namna ye misihiri wadji organiser, holiho ndaila namna ya ukaya wadorenga ze décision, ufanya comparaison, ndaye ne ze compagnie rifanyao hazi. Si wasaya, mimi usomesa harimwa lekoli, wakati tsika usomesa harimwa université, sha finalement tsi ziyanga mi usomesa harimwa lekoli, sha mi ubadili wakati bose amdjo parisa contrat, et cetera. Mi tsizungulia compagnie zindji za ufanya hazi. Bahi, ye environnement wiyo, ya he ze organisation non musulmane, bahi wa udunga ye système ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Halafu wo misihirini, ye mécanisme wiyo, wo udunga ya Abu Jahali na Abu Lahab. Ngamdjo nisamihi, ba mi clair, mi hwamba izo niona. Yaani, hakika. Yaani, ndo unaona baada ya situation, halafu pvala ngapvo, wendo hantsa mndru ambwa imam, halafu mndru we namna yeka ubaliya ze ndrongoo, yaani, ngapvo na ndrongoo. Ngapvo msihiri pvokao, o karibu pvanu, tsika uswali, tsiswali za iho bosila mahadjana. Bon, pvanu mimi wakati, wandru ndo amba ukaya nga djivumbuo, sha bon, mi handza nambe en réalité. Bahi, ye misihiri pvokao tsipviri, wakati tsi nde tsika imamu harimwa misihiri iyo. Je sais, c'est la réalité. Pour voir, ili wandru waangalie différence. Bahi, eka hubaliya ye, ze twabiya za kimtrume swallallahu alayhi wa sallam harimwa Waislamu wahanu. Huka mndru normal. Izo kweli. Tsi nde harimwa msihiri, tsi nde sambila ukaya. Yo nde méthode. Wende djo ndo swali zamani. Na halafu apvo harimwa misihiri, apvo ndo ukaya imamu, ola nde shefu lo pvala, ene ndrongo lo pvala ndaye. Ena ndrongo yatsu kandza afanye. Rambe ko hamu wandru wende watsiparo swali, apvo wandru, apvo ndaye. Nde namna hawa yakantsi. Sha, mi uona ze twabiya zila zo kuntaabisha. Ba hamweshelwe misihiri, mi sha shina henda. Bahi hata apvasa inu. He namna hawe kao. Montsi, eka tsende, mathalani mi imamu, mi nde nambilwa ka mi nde imamu msihiri yoke. Handani, eni wakati mlo yao, wandru wadjao, mi ukantsi tsi ndo tunda ketso kanga pvo mndru wadjina, pvoka wahifadhwi Qur'ani, au wahifadhwi Qur'ani, hadjaba, mi utsaha tsi tundu. Ili rido badiliana harimwa imama. Engapvo mndru pvoka yusoma ndo, engapvo mi udiriki uka harimwa babu, ngapvo wandru pvoka wahifadhwi Qur'ani ngwa udjuwa. Mi djatsi wanyisa. Na pvala mi unikwaze pouvoir pia. Baada huyapvo mi djofanya, wakati pvoka wandru wadu hazi pvala. Mi djofanya, no, no, no. Awe imamu ulo yapvo, apvo lazima aswali. No, no. Mi, apvo ndo harimwa mwezi wa Ramadhani pia. Harimwa ze swala za la Isha, ne ze swala zindrwadji, mi unike mndru mdu hazi ulo yapvo ado swali ze swala izo. Baada apvo tsi tundu tsi djuwa kanga pvo mndru pvokao, tsi uswali pvadzima, ngu somo nde Qur'ani, ribadilize ndrongo. Baada huyapvo harimwa baada tarawih. Lazima wakati mndru yafanye kalima. E aghlabu, harimwa ze communauté za Waislamu, wo udja wandru. Wo udja wandru yapvo, wandru wastaarabu, wandru wasoma. Mi utsaha tsi djuwa wandru walo pvala pia. Mi parisa nga wandru walo na bagage, wasoma dja. Tsifanye ka, apvo, tsina djani wakati pvanu ntsodja ntsifanye wadhi. Wandru kataka wanu watsolemewa. Mi ubadili. Wakati mi ufanya, wala wadje ola mndru tsi mndru fulani pvala hadja hafanya wadhi pvala, ena mndru hadja hafanya dakika, ena mndru pvokao, wallahi, la eni mndru ulo na ndrongo yandzo hadja partage, na partage leo, babo. Ide namna ni kado ya. Ihawe kade namna yo hata, bahi, wallahi ladhim. Bahi namna ihawe kao. Baada katsi roha, pvanu mathalani, apvo ndo pva, wisha wandru waniparao, hata juzi pvanu, ngapvo mndru yanipara. Na wo mndru pvokao tsi swali ze, pvo se pvala tsi djila, ça fait 2 ans. Mwalishi, pvanu tsi nda harimwa msihiri, pvo msihiri fulani, halafu mndru wotsandzi hamna email pvanu, hadja hamba ari ntsina ruhusa, ani ngapvo guguru tsuwa, wakati na ukantsi pvanu niwambe harimwa misihiri. Bahi hena mndru, yanikwa responsabilité ya imam. Au hanikwa responsabilité, yarumie méthode ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama. Alayhi wa sallam. Tsi ndo ukaya, o wandru ukantsi harimwa udjibiwa. Sha e problème ikao nihundra. Mi hundra na problème. E problème likao nihundra. Ndo ukaya, puisque méthode yo ka nyumeni. Wandru wontsi pia udjibiwa ni, ipvanu sha mi katsu hudje pvanu yoke. Halafu yo tsongeze président lo hari mbale bavulila, o ya sasa, ulo shefu pvala, yo fanya hata tsiparo ne invité tsena. Kaya, yo fikiri ukari pvala mdjoka udja nimtowe pvala. Wallahi ladhim, ngasa bwana mwezi wa Ramadhani. Haku wandru udjibiwa. Wandru udjibiwa ne sinat, si wanadamu, wa fitratallahi allati fatara nnasa alayha. La tabdila li khalqillah. Wandru wadjibiwao. Ima. Baada huyapvo, wandru udjihisi harimwa situation, ukawe situation iyo ngiyo normal, donc, bon, c'est comme ça. C'est comme ça. Halafu ha bahati mbi bo mwanama, en réalité, nde zidjiriyo. Pvanu tsi nde harimwa ze pays sous-développés, Komori bahi, na ze ntsi zirwadjo, ya huguguru, la de mana pvokao ngamdjo nisami, harimwa bwana mbaba Lukmani inu, ngono namna na valia. C'est parce que zinu comportement pvokao, yani ziridanganya pia harimwa umma wa kiislamu, kazitsi. Kazitsi, et c'est ça, de mana pvo wandru watsodjo shindo dje avancer. Ndo guguru ka pvanu, apvo rundjiliana pvanu, ari mpaka eke mi nde shefu. Udu mi hambia. Wandru weshiliane ya kuredesha mdjo yeshindo, pvatsina ukanga mi shefu. Nde mana pvoko wana mwalo Komori, mtsibili, ari pvala kisha nyumba za rume. Wallahi, aibu, iwo mdjo nredeshe. Nuhunu ngami yeshindo mkana baraka. Bon, bon. Donc, et voilà, c'est comme ça, c'est la réalité. Sha kheri rikaze pvanu ba wakati wahe tarawihi hudja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haizo ustadh, mwananyasi wa ihaka udjibu wa swafi hosoni mwa zila daraja wala wandru warisasanya. Harumwa entsi yahatru, ani mbatsu kona ba mi ministre, mi djau, mi djau. Iba harumwa zimba zahawo pvala kwatsutso hula mndru. Sha, ngaridjo zamba umuda udjao, na pvo wadja baadhwi ya masuala sha, insha Allah Taala, haizo wananyasi. Mwandzihe masuala hanyu, mtsishangaye, insha Allahu, maudu, ngaridjo sana hata riyarenge, insha Allahu, riyauzise, insha Allahu Taala, biidhnillah. Hauka o wakati udja, ile raisa idja, insha Allahu, ustadhi, ngondzo ndi aswaliye tarawih, biqudratillahi azza wa jalla. Apvo ngapvo marahaba mendji, haizo ngarimbushuriyao ni mtsana mwema, hunu Farantsa, iho masiwani, ngarimbushuriyao ni djio djema, hula Japon, ngarimbushuriyao ni masihu mema. Haizo, harumwa dakika ntsanu, ngaridjo henda na wishiya ustadh wahatru djundro masiwani, Abdallah Mehjahi, insha Allah, biqudratillahi azza wa jalla. Apvo nge apvo, nganimwambiyoni, wa ila liqai, insha Allahu Taala. Omuda wa unali shetwani usa udja. Omuda wa ufuzu usa udja. Ritike djema zimangalawa. Na ribaki harumwa ledaho la Nyambeni FM. Ridunge ye tafsiru al-Qur'an al-Karim ya Fadilat al-Sheikh Abdul Karim Mohamed Mbeshezi, randzi nda iho Marseille. No mpango unu ngodjo andisa randzi ndo pvo saa 10 lera ya iho Farantsa. Sheikh Abdul Karim Mohamed Mbeshezi, harumwa ledaho la Nyambeni FM. Soma. اللهم تقبل منا صلاتنا. آمين. وصيامنا. آمين. وقيامنا. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه لنا. وكرامة لنا في ديننا. مع أهل القطر الأنثى والذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق لكل حلالا دائما. وأحل أتقياء علما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون. وأقرنا من رعاك الكرم. العيون. واقض عنا وعنا قبل أن تأتينا رسل الموت. واغفر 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 عنا إسرافنا. وصلاة الله تعالى المصطفى. من إلى الحق دعانا بكتابه فيه لنا شفاء. وعلى الآل الكرام الشرفاء. وعلى الصحب المنصور. إذاعة نيومبيني FM، سمع في جزر القمر.